Ари сара уа узуеижьҭеи 14 шықәсаӡоуп. Багаԥшь данааи, абарҭ атехника игылаз аԥхьаӡа техникак сиҭт. Абарҭ ацәаӷәақәа ҳәа иауа. Убарҭ раабарыла 1000 гектар сықәсык ицәаӷәаны, ачқәа рылаҵаны абри Гәдоуҭа араион ирысҭон. Ус ҳзааиуаз акәны даҽа ԥшьба сырҭеит. Шьҭа ирацәахеит хәыҷы-хәыҷыла. Абри араионқәа рҿы нас план иҳадӡам, аха нас инаамгӡози, 1400 гектар рҿынӡа ача ихысҵәон. Ана адгьыл цәаӷәон, иласҵон, анхацәа ахьырҭаху ахаблак ихысҵәон, аха ҳаҽгьы заҟаҩ жәымбои анхацәа ааиуа. Абри в течение 10 мш рыла, ма 15 мш рыла, абни ҽнак зегьы изоит, убрала иҟаҵаны зегьы ирҭахуп, аха ус узыхьӡаӡом, аскәса иага дуӡӡа еилаургьежьлароуп ус ануаха. Уажәы сынтәан ҵыԥх шьҭа хысқәса ҟаҵоит, Анқәаб данааиуп иаԥхьаҟагьы АДТ-шкақәа ҳасырҭеит, егьи 150-ка Кировец ду убри игылан сырҭеит, Четра ҳәа атрактор ду убри сырҭеит. Уажәы сара Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, абри аӡәы-ҩыџьа заҵәык уахь саарышьҭымҵӡакәа, Сухумски араион, Гагра, Пицунда, абри Гандиани абрахьалда ихала, абрахь хабалак Карчовка ҟасҵон, исцәаӷәоит, арихлит рзызуеит, ашәырхеит хабалак обрабатывать азызуеит. Уажәы иахьатәи аамҭазы аан, Кәыдры игылоуп абульдозерқәа акы. Ҵыԥх Новый год азы аан санаарга. Ҵыԥх 7 миллионк аԥара ҭазгалеит. В общем, араион аҟны, абри Аԥсны ихынӡанаӡааӡо, аус бзиа ихыҵуаз азы аан, ахьӡ-аԥша ахԥатәи степень ҳәа иҟоу сырҭ. Абри аԥхьаӡа уажә сынтәа, абри асқәс абни апланқәа иҭазгалаз еиҳаны иҟасымҵакәан сгьежьыр иашам азы аануп, абри анахыс аусурацәа ихоит. Ари механизациа сельское хозяйство цәгьоуп, изымдыруа изаан, сара атрактор сақәтәоуп, стокаруп, слесаруп, иауҭаху абри атрактор ицо зегьы бжьыла еилыскаауеит иахьоу амеханизм. Акахьыргьы иахьӡ расҳәоит, иарҭакала иҟарҵоит, аҷкәынцәа исымақәоу бзиақәоуп аус ахьызуа. 63 шықәса зхыҵуа аҩбатәи агәыԥ аинвалид Лаврент Сақаниа абар 14 шықәса ҵуеит Гәдоуҭатәи амашьына-трактортә станциа напхгара азиуижьҭеи. Иара инапаҵаҟа иҟоу атехника даара деиҷаҳауеит, ихатәыҵәҟьа акәушәа убас дазнеиуеит. Иибо аџьабааи иуаҩратә ҟазшьақәеи рзын ауп аус ицызуа иҩызцәагьы пату зиқәырҵо. Леон иорден занашьоу Лаврент Сақаниа аибашьраҿы иҭахаз Лыхаа рыҷкәынцәа рыхьӡала иргылоу абаҟа баша дзаҩсӡом. Даангыланы дырзааигәахоит аҳаҭгәынқәа. Араҟа ауп сыԥсы ахьысшьаҵәҟьо, сгәы раҳаҭны сахьыҟало, иҳәоит иара. Лаврент Сақаниа дхаҵа ӷьеҩҵәҟьоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Инаигӡеит иуалԥшьа, ижәлар, иҳәынҭқарра, иҩызцәа рҿаԥхьа. Анцәа ду ауаҩы дшаны адунеи данықәиҵо инаркны, иԥсҭазаара ҵакы азҭо зегьы дрыхьӡеит Лаврент. Иргылеит аҩны, иаԥиҵеит аҭаацәара, иааӡоит ахәыҷқәа. Абас аусурантәи дхынҳәны аҩныҟа данаауа, иахьа имоҭацәа иԥылаларц азы ауп 20 шықәса раԥхьа аџьамыӷәа цәгьа зихигаз, игәабзиара захҭниҵаз ахақәиҭра. Аибашьра ианалага амш аҽны Лаврент абжьааԥнытәи иусқәа дырҿын. Аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, раԥхьаӡа иргыланы Аҟәаҟа иҿынеихеит. Хымш егьырҭ ҳаҷкәынцәа дрыцны ацҳа ҟаԥшь дыҟан, уаҟа имҩаԥысуаз аилахарақәа дрылахәын. Анаҩсан афронтқәа анеиҿырга, раԥхьатәи амшқәа рзы Гәымсҭатәи ацҳаҿы дтәан. Ҳааит абри ацҳа ҩхахь. Убра ҳахьааиз, Аршԥҳа Исма ҳәа дауп, дыжәдыруазар. Убри сара лҳәеит, шәкомандир соуп, абра угәылҵәҟьа, абра ухы ҿагьежьны ухлеиуа, абри Гәымсҭа ацҳа. Угәылҵәҟьа ҳтәеит. Убра Артур ҳәа ироман зенитчикс дҳаман. Убри Артур даныршьуаз аануп саргьы ахәрақәа схәыд убасҟан. Убри Красный мост данхон урыс ҷкәынак, снайпер ҳаишьҭан иара убри. Убри сара ҳакәын, егьақәоуп ҳаман, ара ҳтәан, абни иара авертолиот азы ҳаҩ дхалан дыҟан, самолиот аиуазы деихсуан ҳәа. Убри абмпшкақәа аици абас иахьаиуаз, ани, зеркало хкылгьы ҳахәнаԥшуа, иқәлан иаауа ԥшьба. Ҩба грузовоиуп, егьырҭ крупный калибртәқәа роуп, сыхәнаԥшуа иубо. Ани уажәыҵәҟьа сара иласышьҭуеит иаҳан, уажәы сара сыжәбап иаҳан. КамАЗ иақәыргылан иҳаман. Длагьын, амни угәла ҿыцәҟьа дладгылан, ахысра далагеит. Ари анлеигозгьы ицәеиԥхьеит иара ани азенитка. Азенитка утәаны ункылԥшуа, азеркалала амни аствол точно удырбоит, ухеихсуа. Анҭ ицәеиԥхьтәан, деихсагьы, аха нас ажәҩан шҟа алан ицон. Уара ухысыр акәӡам, сидара, я через ствол буду стрелять, иҳәеит. Убри ствол агьы ҳаимакра ҳахьынӡаҿыз, амни аурыс ҷкәын дыҟан, са сыҟан, КамАЗ иақәтәаз зегьы урҭ зегьы цеит, уа уи даагыло иҟаӡамызт, анҭ ахысра иалагеит дара. Ахы сықәшәтәит, рыцҳа. Уара ахы уқәшәаз арахь ауп аҳәеит, амни абетонка иҟан уажәы асфальт ақәырҵан ишьҭыз, абаган иҿыцуа сабжьоуп. Хахьынтә ахаҳә, ихы еихсыз иадуа анааиуаз, ихыҵәҟьа иаахт. Абри ихы-иҿыгьы зегь ҷыгәӡа даан, ихы-иҿы зегь ҵкын игеит, иашьҭахь ихы геит. Ами аурыс ҷкәын. Аурыс ҷкәын, аҽны перемирие ҟарҵеит иара. Лаврент Сақаниа дрылахәын аԥсуа еибашьцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы. Аибашьра иалагӡаны иара дрыцеибашьит, мамзаргьы аибашьра адәаҿы дрыднагалеит анаҩсан илегендахаз аибашьцәа жәпаҩык. Ирацәоуп урҭ ирызкны еиҭеиҳәоз ахҭысқәа, урҭ зегьы дырраҭарак иалагӡаны иузаарԥшуам. Аха зегь реиҳа ихаҿы иаанхаз Афон Ҿыцтәи абаталион даналаз Гиви Смыр иааирԥшыз афырхаҵарақәа роуп. Гагратәи салахәын, Гандиатәи салахәын, уаантәи Аҟәа сааит, Смыр Гиви, убри абаталион ҿыц иҟаиҵон, убра сышҟа убри ҳан уахьыҩ сцеит. Смыр Гиви иҿы сзааз ауп, абри Хабиқәа хәаа иаҿу, ҳарҭ ԥшьынтә иаагеит, не то что знык акәым, ԥшьынтә. Гиви, этот, уи еиԥш уаҩы сара макьана уаҩы сиқәымшәаӡацт. Абри инацәкьыс иахакыз ахаҳә цеит ауп, уи ҵазаргьы зегьы алҭыԥлеит ауп. Нас абри нырцә еибашьрагьы ҳамцози, нас арҭ рызынтәгьы акомандовать ҟазҵозгьы Шьоба ишәҟәы ианышәмыргада, зегьы ирдыруан иҟан. Ахаҳә ахкажьу, аҵла игылоу, амҩахәасҭа ахьцо ихылбаауа, здыруа такого человека я ещё не встречал, не видел. Ҳанцозаан иҳәон, абри аҭыԥ абри зеиԥшроу, абри зеиԥшроу, абри зеиԥшроу. И такой же самый был. Лаврент Сақаниа иажәақәа рыла, ирацәаҩын аибашьраҿы афырхаҵарақәа. Иҟан убасгьы хаҵеи ԥҳәыси еивагыланы ианеибашьуаз. Ус еиԥш ахымҩаԥгашьа угәаҵанӡа инеиуа афырхаҵара зылшо даараӡа имаҷуп. Убра авзвод аҿы Амаба Нурби ҳәа даан, командир взводс даан. Чкотуа Зураб, командир отделениес даан. Агьи Леиба Толик, абыржәы Гәыӡера дынхоит ҩахьхьи, убри отделение дыҟан. Убри иԥшәма ԥҳәысгьы иаргьы аибашьра абри с начала до конца абарҭ иалахәын. Уара уаазаргьы моу ԥҳәыс даанумыжьыр сҳәан. Илуӡомеи, иӡӷабцәа хәыҷқәа ҩыџьа иман, убасҟан ихәыҷқәан. Бабс гьежьы ҳәа даҳкын, илымуӡеит, иара убри убасҟан ԥҳәыс дцеит. Убри аоперациа иааҳҵоз рызынтәгьы амни аҭаҳмада Гәажәба Миродгьы аҩӡԥҳа Фенигьы иалахәын. Аибашьра еибашьроуп, иҳәоит Лаврент Манча-иԥа, ианиашьа ихаҵашьоуп. Аха аҭагылазаашьа уадаҩқәа зегьы рҿы аҿар зегь раԥхьа игылан, урҭ раԥхьа аканагӡара уадаҩын. Убарҭ ирыбзоурангьы ауп аиааира шаҳгазгьы, иҳәоит иара. Даара иуадаҩын зынӡаск иқәыԥшӡаз арԥарцәа анҭахоз, убри акәын аибашьраҿы зегь реиҳа зыхгара уадаҩызгьы. Имшәо ӡысра гаӡа иоуп имшәо. Амала, абарҭ саԥхьа аӡә днеир ҳәа сшәан, иара Гагра сопровождение ихцоз имырбахьеит ума. Аԥхьа са снеиуа ҳәа сзаҿу ахәыҷқәа аҭахсҳа иҟьаны инеиуан дара. Абри Гиви Смыр иашьа еиҳаб иоуп, иҷкәын заҵәык даан. Уи уаҳа ҳанеиларҳәозгьы, иԥхасҵеит ахәыҷқәа рҩыџьагьы ааз. Абни ҳашьҭахь дҩан дыҩхьеит, дыршьит. Ну, иаҷкәынцәа рҩыџьагьы шьҭит, 15-16 шықәса рхыҵуан. Хәыҷӡам, абри иҭарцәтәу, абри ахы закәу ҳаиздырӡом, иаҿалоит инеины. Ахы иаҿалоит инеины. Ани ду ҳәа иҟоу арахь иҭаҳцәа ибар иҭахуп, иан дибар иҭахуп, егьуп иазаҳаны аҽааныркылоит, иаасеизарыз убриоуп. Аибашьра ианалагаз Лаврент Сақаниа 43 шықәса акәын ихыҵуаз. Усҟан иара дҭаацәаран, ҩыџьа ахәыҷқәа иман. Илшон ихы ныԥхьеикыргьы, аха иара даҽакала дааӡан, аԥсҭазаара ахаҵа ихымҩаԥгашьала дазнеиуан. Ари азҵаараҿгьы иҭаацәа, хаҭала иԥшәма ԥҳәыс диқәшаҳаҭуп. Убри аҟнытә аибашьра ианалагагьы дцару, дымцару еибашьра ҳәа азҵаара ықәгылаӡамызт. Аҭаацәеи аԥсадгьыли рыхьчара уи ахаҵа иус ауп. Снаԥшы-ааԥшын, егьи хәыҷқәагь ҩдаӡамызт. Ҩнсҩык иҟаз бабра ахьы дибгоит акаамеҭ, абанк дҵасуа абра ухгылоуп. Сан дыҟан, 80 шықәса лхыҵуан. Абарҵаҿ санылба, лхы лнапы адкыланы дыԥшуан. Ани снылԥылт, саргьы агәарԥ агәҭаҿыҵәҟьа дааит. Убацо, Руан? Бзымбеи, бызҟаҵоит, бызбарц сааит. Цо, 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 лҳәеит, арахь бызбар ҟалаӡом, лҳәеит. Иҵегь иҟоу адгьыл бганы ара иаҿуп, ахырзаман ауп, лҳәеит. Убархьоит, шәсарахь шәсыҟаӡам, лҳәеит. Лаврент аибашьра далахәын ииун мзанӡа, ииун 4 аҽны, Шрома дшыҟаз амина иҵаԥшәит. Уи ахҭыс игәалашәоит ибзиаӡаны, аҽны иибаз, иаҳаз зегьы наунагӡа изаанхеит. Шрома освобождать ҟаҳҵеит рызегьы хабалак. Ушьҭа апозициа ԥсахтәын. Ҳа ҳцеижьҭеи ушьҭа Бжьымшҟа амш ҟаҵон. Ҳахьынтәи ҳҭҵәан, ҳҿы иаҳхнахьеит. Аганаҿыҵәҟьа нас аԥсра лцеит, егьиҭахым. Иуа ҷкәынак дкажьуп, ара Џьгьениа, Ҷандаратәи. Иухьра сҳәан, арҭ ҳшьапацәагьы дырцқьыроуп иара. Сгәы сыхьуа диеит, сымцар ҟалап иҳәеит. Убыс иҟаԥшын, ани абдагьы соуп издыруа џьушьаха, напрямую ориентир ҳәа иами уажәы. Ус ишьҭахьала исоуз гәаҭашьа сан. Уара ани ҳахьтәаҵәҟьаз аҭыԥаҿ сааит сара. Ҳахьтәаз. Уа иаҳфоз аӡын ҳҭаххоит ҳәа садгылан, ҳгылан иаҳфон. Ушьҭа иаҭахзар абас, 10 метрак абас снеиуан, идарагьы ашьҭахь сааиуан, убра амина қәыҵан аҽакын ашаҟа акәыршагьы ҳаман ҳакәын, абинт акәыршон. Алаба ныҵасшон, амина ахьыҵоу, аҳаскьынаҿ иҩеишьхон, ани аҳаскьын, ибло. Ахәы саақәгылт, хаҳәраны иоуп. Санылаԥш, ҵлак гылоуп, аҵла аганаҿы еиқәаҵәашәа иӡбеит. Егьырҭ ахаҳәқәа ҳаххлап, абри известковый камень ҳазышьҭоу. Арахь сықәгыла шьапы ԥҵәар ҟалап. Уаранӡа узааиуа санааи. Сыԥан ишнылаз ханы ианышәҳаракыз џьысшьаз аминамзарын. Слақәԥалан шьапы иԥжәеит, в общем, арахь сахькаауазгьы даҽакы сакәхар ҳәа сшәан, уи ашьшьы ҳаслатәеит уа. Уа узыԥхауазгьы егьаӡам, бӷьран, алда иҟан уа. Саныҩ сҩахан егьин, аха абри шьапы ласкәанҭарӡа иҟалеит, абри запчастқәагьы иԥхьа абри ахәыҷҵаны аҵҟаҵәи ҽнаҳәеит, абаҩқәа лҳәҳәа. Хахь иҿасҳәеит, иара дабагьы даанӡа ҽыӷәӷәамрыжәын сҳәан. Дәықәлан ишьапы иауам, абни аҽықәҟәылгьало иацәажәахит. Аиҳабы иаацәырхын иаахҵәаны стронтаж исымазгьы, егьигьы рызынтәагьы уа инышьҭасҵеит. Ани шьапы алсуазгьы уа инавасҵеит, бгаг уафап. Сара ани сымҩа дәықәлан ҳаимаӡеит. Убрантәи где-то 4 километр бжьоуп. Сҳәазаны саауан. Абри алеиԥш ашьапқәа ҩыџьа рҿасҳәеит, ашьамсразы. Аха сышьҭажәлар бзиоуп. Илаҵәин иаагылт рызнакыло. Абри амҩа ауаа ианыжьлаз лахь абри абахә аҿы маҭызҵәык сԥыхьашәт. Зыԥсы ҭазаара, аӡәымзаргьы аӡә даамызт. Аӡаҿы сылбааит ауха. Ауха сылбан, аӡы сара нас уахь наҟ сҭалар сымцар ҳәа сшәеит, арахь сҭабон аԥсрак аамҭан, аӡы саладижәны сааин уаганы сшәеит. Сызԥшуа шьымҭан аҷкәынцәа ираҳаит, нас абас ус, иҭалан, сааргоит ҳалаган ҳазымниӡеит. Аӡы цәынышьҭыц. Абри Гигинаву Шәача дынхоит иара абра, Золотой берег иахьынхо абра аишьцәа ԥшьыгәрак ауп, убри иҩны иргылон аамҭала. Убри аҩны аниргылоз ааны абас ус ахаҳә сҭахуп иҳәан, уаала заҟа уҭаху сҳәан иҩны аргылара даҿын. Абни иарҳәеит абас ус Лаврент иҵаԥжәан, сҟа аӡаҿы давыжьуп ҳәа. Аҽқәа аашьҭихын аӡы дырны, абни нырцә асааҭ 5 реиԥш днеит. Сҩышьҭихын, сбылхаҵ гьежьуан, иушьан маҷхалак, убылхаҵ гьежьуа иалагон. Сшьапы салфан акәыршан иааиҵан. Аҽы уижьҭеи, аҽы ианакәызаалак иҭоуп. Ани аӡы алда иаман ицоит, акәадыр ихәаҽҽом, сгәыдҽҽо. Алда иласкьан иааҳәын, нас, идаргьы ахьгылаз, абра сплемянник дауп, нырцә иԥылаз. Абни инанадгылт. Уаантәи саашьҭырхын, асылба сынҵаны, хахь сыԥныргеит. Раԥхьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы дышьҭарҵеит, анаҩсан Гагратәи ахәышәтәырҭахь диаргеит. Ҩымзи 20 мши убри аҩыза ахьаа сыман, аҭӡамц скыдлон, игәалаиршәоит иара. Аха шьыжьымҭанк санааԥш, схьаа соунажьит, уи ашьҭахь акыр шықәсагьы саргәамҵуамызт. Раԥхьа апротез аныҟәгара саналага исцәуадаҩын, аха шьҭа уигьы сашьцылеит, иҳәоит Лаврент Сақаниа. Иҟалап, аҭынч ԥсҭазаара ахьагьежьра ицхрааз аҭаацәа ахьимаз акәзаргьы, иара аибашьра инаҭаз аахагьы хаҵаҵас изидикылаз аҩны аԥхарреи абзиабареи ахьизыԥшыз акәзаргьы. Насгьы еиҭа иреиҷаҳатәын, хаҵаҵас ирыгыз ирыбзаз иаҵагылатәын, ажәакала, иныҟәгатәын аҭаацәара. Иахьазы Лаврент Манча-иԥа Анцәа ишиҳәара дыҟоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа имоуп, имоҭацәа ыҟоуп. Иԥсеиԥш бзиа иибо Лыхны ақыҭан аибашьра ашьҭахь ҿыц иргылаз аҩнаҭаҿы иҭаацәеи иареи ирызнеиуа асасцәа рыдыркылоит. Ақыҭараҿы иаҭаху зегь рымоуп, арахә, ашәахә зҳәаз еиԥш. Уи зегьы зыбзоуроу сыԥшәмаԥҳәыс Наҭела Наӡаӡе лоуп. Иахьагьы тәамҩахә лымаӡамкәан, ааԥсарак аамырԥшӡакәан аџьабаа абара даҿуп, иҳәоит аԥсуа хаҵа. Абас ауп ишыҟоу 63 шықәса зхыҵуа аибашьра аветеран иԥсҭазаара. Уи имыцхәу ма ихыҭҳәаау акы иеиԥшӡам, ԥаршеирак аҵангьы ҳәа иҟаӡам, еилыргоуп, еилыккоуп. Ҳҭыхрақәа аныхҳаркәша ашьҭахь згәаанагара агәра зго, аибашьра зхызгахьоу аоператорс исыцыз Ельдар Дамирови сареи иаҳбаз иҳаҳаз анеибаҳҳәоз, иаргьы саргьы ҳгәаанагарақәа еиқәшәеит. Еиҳаракгьы ас еиԥш еицаҳзеиԥшу агәалаҟазаара ҳазҭаз ҳанҵамҭа афырхаҵа лафла, гәаартыла асасцәагьы аԥсҭазаара изаанаго агәырӷьарагьы ауадаҩрақәагьы дахьырԥыло акәхап. Ари нас анекдотк шәасҳәоит, ари сшьапы иаҳҟьахьоу. Ара шьоукы ааин ҳтәан иаҳжәит. Ҳҿынаҳхын, нас избап, саб игәара дтәоуп нахәтәырахь. Уа шьоукы ауп рҳәан, уагьы стәан изжәит. Ани сшьапгьы аҵабо ҳалабақәагьы скуп. Лашьцеит уажәшьҭа. Сҩагылоит нас саб сҳәан, санаадәылҵуаз ааны, амни аҩнаԥхьа ухылабаауа алагалан ара. Сшьапы абра ҳаннасыршәа, ани сихагылаз лыхҟьан уа икаҳаит. Шьҭикәит лдурын икаҳаит. Сара арахь шьапыла аара саҿуп, агәашә аԥхьа сааиуан. Ара Саида ҳәа дыҟан, нас данааҳгаз асқәса агәан. Ани Саида данындәылҵ, ани ашьапы лбеит. Аҳәҳәара далагеит, абра аӡәы ишьапы хҵәаны икажьуп лҳәан. Аха зегь уа днеин, ари схаҵа ишьапоуп, сырҳәо, сара агәашә аԥхьа сгылоуп. Слыбгазы арахь сааит. Уи ари, уи уа исыхьхьоу. Лаврент Сақаниа иџьабаақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианаршьеит, аибашьраҿы игәымшәараз Леон иорден. Ихигахьоу, дзыхьӡахьоугьы рацәоуп, шьҭа иара дазхәыцуеит иусура ааныжьра. Уажәшьҭа илшоит тәанчара дцаргьы. Аԥсҭазаара зегь реиҳа ихадароу аусқәа илиршахьеит. Ианшәарҭаха ихьчеит аԥсадгьыл, анаҩсан ишахәҭаз даҵагылеит аҭынч ԥсҭазаара, ршьапы иқәгылоуп ихылҵыз, иҭаацәара, игым иқәла-изла рҳаҭырқәҵара. Убри акәзар ҟалап зегь реиҳагьы ихадароу, уламыс акызаҵәык аламкьакьоу, ушықәсқәа ирыцло уаҵәтәи амш ухы-угәы азҭаны ашьшьыҳәа уанаԥыло.